Hey, ¿qué onda, youtuber? Bienvenidos a un nuevo video. Y en el video de hoy les traigo un nuevo pack de sonidos más usados por los youtubers, ¿vale? No es como las canciones, típicas canciones alegres, no. Esto es unos sonidos como los que usa Fernanfloo, como este que están escuchando ahora mismo, ¿vale? Que estaré colocando algunos en el video. Bueno, más adelante lo colocaré para que ustedes vayan viendo, ¿vale? Este es un pack completo que lo he hecho yo mismo, ¿vale? Hecho por mí mismo, que se los he traído a ustedes en regalo, ya que han votado positivamente los videos y me han traído mucho apoyo, y yo soy muy agradecido en ese punto, ¿vale? Y por eso les traigo hoy ese pack, ¿vale? Perdón si estoy cortando la voz un poco, pero es que estoy haciendo el gameplay, ¿vale? Este mini gameplay que están viendo aquí, estoy grabándolo ahora en vivo y en directo. Pero bueno, yo no les hablo más caca y vamos a empezar. Vamos a pasar a la fase del escritorio, y lo que deberán de hacer será descargar un archivo. No pesa tanto, ¿vale? Este archivo no es que pese mucho, que digamos, ¿vale? Y bueno, van a tener que descargarse ese archivo y dejará el archivo, ¿vale? Vamos a proceder con el tutorial de la descarga y vamos a mi escritorio, ¿vale? Vale, ya estamos aquí en el escritorio. Vamos a proceder a descargarnos un pequeño archivo RAR como este. Para ello deberán irse a la descripción de este video, donde les estaré dejando esta página, ¿vale? Esta vez no les traigo ningún tipo de acortador de link, ¿vale? Ya que la vez pasada se enojaron, pero es que yo coloco uno y YouTube me coloca otro y así. Pero esta vez me ha costado, pero he traído uno sin acortador, ¿vale? Y lo que procederán es a descargarse este pequeño archivo. No pesa mucho, 98.5 MB. Esto dependerá totalmente de tu conexión de internet. Y vale, es un archivo .rar, así que deberán tener el WinRAR, ¿vale? Mientras tanto no he hecho un video tutorial de cómo descargarnos el WinRAR, pero puedes buscar alguno en YouTube, sí, o si no, no sé. Vale, procederemos a darle en download. Si se abre una página emergente, la cerramos. Y si se abre una página emergente en lo que sería posteriormente acá en la barra de tarea, también la cerramos, ¿vale? Y aquí sale que está descargando, ¿vale? Esto dependerá totalmente de tu conexión de internet, como te lo he dicho. Y vale, esperaremos a que descargue. Vale, una vez descargado nos dejará este archivo RAR. Si te lo deja en la carpeta de descarga, lo único que tendrás que hacer será arrastrarlo al escritorio, ¿vale? Como ven, ya yo lo tengo aquí en mi escritorio, y lo que procederemos a hacer es darle clic derecho y extraer aquí, ¿vale? Por eso con esto deberías hacerlo con el WinRAR, y por eso se los pedí. Una vez extraído les dejará una carpeta como esta, ¿vale? Bueno, la carpeta en realidad vendrá así, una carpeta amarilla, pero yo le he cambiado el icono, eso no importa. Y les dejará esta carpeta, ahí contendrán lo que serían todos los efectos de sonido ya. Como ven, tenemos muchos, ¿vale? Tenemos buenos efectos, tenemos bastantes, y todo esto se los he traído para ustedes, ¿vale? Con mucho cariño se lo he hecho, y espero que lo disfruten, ¿vale? Y que sigan apoyando el video positivamente. Bien, y espero que sigan apoyando los videos como lo están haciendo, ¿vale? Que eso me llena muchísimo y me da ánimos para seguir haciendo esto, ¿ok? Aquí tenemos todos los efectos que les he traído, ¿vale? Como por ejemplo este. O sea, es que son demasiado buenos, ¿vale? Ese le dan un toque muy especial al video, y es lo mejor, o sea, es lo mejor. Double kill. Vale, es que son... ya te digo, chaval. Y tenemos los más famosos aquí. Tenemos de todo, ¿vale? Tenemos música alegre, tenemos música what the fuck, tenemos más música alegre, música épica, música triste épica, de todo, ¿vale? De todo, y espero que les guste. A continuación no procederé a mostrárselos uno por uno, ya que sería muy tedioso y se haría muy largo el video. Y también porque quiero que ustedes se lo descarguen, ¿vale? Ustedes se lo descarguen y lo prueben. Quiero que ustedes se lo descarguen y lo prueben.
Y nada, eso ha sido todo. Recuerda que si te ha gustado el video puedes hacerme saber con un gran like y suscríbete para más, ¿vale? Espero que lo descargues, no pesa tanto, porque esto le da, como ya lo había dicho, un toque muy especial al video, a los videos. Y si tú haces video para YouTube o cualquier otra plataforma, no sé, te servirán, ¿vale? Te servirán de mucho. Y bueno, vale, y hemos pasado posteriormente, hostia, a lo que sería el final del video, ¿vale? Qué outro de salida me matan, ¿vale? Qué outro. Vale, pasando del tema, recuerda que si te ha gustado el video puedes hacérmelo saber regalándome un gran like y compartiéndolo con todos tus amigos. Si es primera vez que ves uno de mis videos, no te olvides de suscribirte, activa la campanita para que no te pierdas todo el maravilloso contenido subido a este canal, ¿vale? Si tú quieres que yo traiga el pack de efectos visuales, que son estos que traen la pantallita en verde atrás y tal, con el Snoop Dogg y todo, bien cool, kawaii, sí. Dale like, sí. Apoyad los videos y te lo traigo, sí, ajá, cool, bien cool, dale like, ajá, vamos. Bueno, ya se acabó el video, vámonos, todo el mundo en su casa. Descárgate el pack, está bien chulo, está kawaii. Ajá.